Meerep Shingda Chap Manaba Mityeng Thamduna Manaba lo Chatnahansi HAINA Taranipan Suba Lok Sabha MEEKHAL Inner Manipur Parliamentary Constituency da Independent Meerep OIRIBA RK Somorendro Kaiku na PHONGDORAKLI wafam singse thangmei bandaliba RK Somorendro Kaiku gi yumda MEEKHAL asiga mari leinana pangthokiba phiral singkhatpaki thoramda pawmising na hangba wahangi pawkhum piruduna phongdokhibani thoramadudha RK Somorendro Kaiku na makhataraduna hai ngasi sajibugi marini panba irai numit asida MEEKHAL asida mahaki symbol OIRIBA jahas yekpa phiral singkhatuna MEEKHAL mai paknaba amadi Manipur miyam gi thogol tawgi haina thongni thoramasi pangthokpani Hauzik thokliba irang asna maram oiraga awaba tariba singi yengduna ngasigi phiral chingkhatpagi thorum asi imung manung khaktana saruk yaduna pikna pangthokpani MEEKHAL ga mari lainana thamliba athingba sing asi Meerep masak yenglaga thing-bagi mami ama tarakpa asi khwaidagi laibak thibani pangthokadoriba MEEKHAL asi free and fair oina ba punna honaminasi haina makna makhatake प्रजा खोजे करी करोम द चतिनो माइके जे खंजलक तब सानि मोम सानरकपा र असन साइड लो लेतबि मोंग तसलकपा सुना कदन लो कर लाक्सलकपा असन साइड न थादोक पे मोंग तबसे मसी होय स्टेट गवर्नमेंट अमरि सेंट्रल गवर्नमेंट जम कन्ना सी पो मसी थांग जे यंजन मथौ तायन खल्ली मतुम नासु थोकतनबा लसन लखपन फगनी अदुगा लेबाक से ओन पोकदा हारिबा पुनमक से लो हाइबसे पुनमक अमो अंतंग चलाइबा मथौ ताय से म्याम हाइजल